Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˉ k'oˍ pui htaꞈ taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Gaˬ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui online hk'oˆ te leh nyi leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha piˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˉ k'oˍ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh ma veuˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo ကြီးမြတ်မှုပဲ k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ teˇ geh k'a veuˬ le. အသန့်ရှင်းဆုံးသော ဘုန်းကို နန္ဒာ ကျွန်ုပ်တို့ အမြဲတမ်း ကောင်းမြတ်ဆုံး ဘုရား၊ အာရုံလင်းစွာမှ နေဝင်မိုးချုပ်ထိတိုင် ခိုကိုးရာ ကျွန်ုပ်ရဲ့ ဘုရား။ သခင်ရဲ့ ကျေးဇူး ဟင်း ကရုဏာများ လုံလောက်တဲ့ ကျွန်တော် ဘဝနေ့ရက်တိုင်းမှာ အမြင့်ဆုံးသော ဘုရား ခွဲခခင် မျက်မှောက်တော် ဌာနမှာ နေရာကျ အို ငါဝိညာဉ် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းစေ။ ကိုယ်တော်က ကယ်တင်ပိုင်ရှင်။ အို ငါဝိညာဉ် ကယ်တင်ရှင်အား ချီးမွမ်း။ ကြီးမြတ်မှု ကြီးမြတ်မှုပဲ။ အသန့်ရှင်းဆုံးသော ဘုန်းကို နန္ဒာ ကျွန်ုပ်တို့ အမြဲတမ်း ကောင်းမြတ်ဆုံး ဘုရား၊ အာရုံလင်းစွာမှ နေဝင်မိုးချုပ်ထိတိုင် ခိုကိုးရာ ကျွန်ုပ်ရဲ့ ဘုရား။ သခင်ရဲ့ ကျေးဇူး သခင် ကရုဏာများ လုံလောက်တဲ့ ကျွန်တော် ဘဝနေ့ရက်တိုင်းမှာ အမြင့်ဆုံးသော ဘုရား ခွဲခခင် မျက်မှောက်တော် ဌာနမှာ နေရာကျ အို ငါဝိညာဉ် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းစေ။ ကိုယ်တော်သာလျှင် ကယ်တင်ပိုင်ရှင်။ အို ငါဝိညာဉ် ကယ်တင်ရှင်အား ချီးမွမ်း။ ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မှုပဲ။ အို ငါဝိညာဉ် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းစေ။ ကိုယ်တော်သာလျှင် ကယ်တင်ပိုင်ရှင်။ အို ငါဝိညာဉ် ကယ်တင်ရှင်အား ချီးမွမ်း။ ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မှုပဲ။ ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မှုပဲ။ Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ haˉ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le awˬ pon htawˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ကိုးစားမျှော်ကြည့်ရာ k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˇ leh k'a chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. လူ့ဘဝကြီးထဲမှာ နေထိုင်လို့ အသက်ရှင်စဉ် စုံစမ်းမှုတွေ အမြဲတမ်း တွေ့ကြုံမယ်။ ရည်မှန်းချက်ပန်းတိုင်များ နီးရက်နဲ့ ဝေးရချိန် ကိုယ်တော်ရှင်ကို မျှော်ကြည့်လိုက်ပါ။ တဖြည်းဖြည်း ပြောင်းလဲနေ ဒီကမ္ဘာကြီး ချစ်စရိုက်တွေ ချစ်တဲ့ နှလုံးသားနဲ့ လောင်ကျွမ်း ပူဆွေးသောကစိတ်များနဲ့ ဝံထုံးလေးမောပန်းခြင်း ကိုယ်တော်ရှင်ကို မျှော်ကြည့်လိုက်ပါ။ လိုအပ်မှုများ ခရစ်တော်ရှင် သခင်ပေးလို့နေ ဝါယဲၢ်ရှိက့ မျှော်လင့်ခြင်းခွန်အား ကြေဝါနေသော နှလုံးသားများထက် အေးမြသက်ဆန်းရယ် ကိုယ်တော်ရှင် ခရစ်တော် ပေးနေပြီ။ ဒီကမ္ဘာကြီး ချစ်စရိုက်တွေ ရင်ထဲက နှလုံးသား မြိုက်လောင်ကျွမ်း ပူဆွေးသောကစိတ်များနဲ့ ဝန်ထောင်လေးမောင်းပန်းခြင်း ကိုယ်တော်ရှင်ကို မျှော်ကြည့်လိုက်ပါ။ လိုအပ်မှုများ ခရစ်တော်ရှင်သခင် ပေးလို့နေ လျှောက်လှမ်းရမယ့် ဘဝရဲ့ ရှေ့ခရီး မျှော်လင့်ခြင်းခွန်အား ကြေမွနေသော နှလုံးသားလေးတွေ အေးမြသက်ဆန်းရယ် ကိုယ်တော်ရှင် ခရစ်တော် ပေးနေပြီ။ လိုအပ်မှုများ ခရစ်တော်ရှင်သခင် ပေးလို့နေ လျှောက်လှမ်းရမယ့် ဘဝရဲ့ ရှေ့ခရီး မျှော်လင့်ခြင်းခွန်အား ကြေမွနေသော နှလုံးသားလေးတွေ အေးမြသက်ဆန်းရယ် ကိုယ်တော်ရှင် ခရစ်တော် ပေးနေပြီ။ ကိုယ်တော်ရှင် ခရစ်တော် ပေးနေပြီ။ Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ hpfuhˇ leh အကောင်းမြတ်ဆုံးယေရှု k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ teˇ geh k'aˉ leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ leh ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ chehˇ, hpehꞈ bawˬ chehˇ, dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ peu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh juˇ k'ai piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. မဖြစ်နိုင်သောအရာများ မဖြစ်နိုင်သောအချိန်တိုင်းပင် ဖြစ်စေသောဘုရား ကျွန်တော်ကိုးကွယ်။ မလုပ်နိုင်သောအရာများ မတတ်နိုင်သောအရာများ ဖြစ်စေသောဘုရား ကျွန်တော်ကိုးကွယ်။ အားငယ်သောသူများ လည်နေသောသူများ ဖေးမပေးသူဘုရား ကျွန်တော်ကိုးကွယ်။ အရာရာတိုင်း တတ်နိုင်တယ်။ အရာရာလည်း လုပ်နိုင်တယ်။ အရာရာအကုန်လုံး ဖန်ဆင်းပေးပိုင်တတ်သူ အရာရာထက် ချီးမြှောက်မယ်။ ကိုယ်တော်မြတ် ကောင်းမြတ်တယ်။ အချိန်နာရီတိုင်း ချီးမွမ်းကိုးကွယ်မယ်။ အကောင်းမြတ်ဆုံးယေရှု မဖြစ်နိုင်သောအရာများ မဖြစ်နိုင်သောအချိန်တိုင်းပင် ဖြစ်စေသောဘုရား ကျွန်တော်ကိုးကွယ်။ မလုပ်နိုင်သောအရာများ မတတ်နိုင်သောအရာများ ဖြစ်စေသောဘုရား ကျွန်တော်ကိုးကွယ်။ အားငယ်သောသူများ လည်နေသောသူများ ဖေးမပေးသူဘုရား ကျွန်တော်ကိုးကွယ်။ အရာရာတိုင်း တတ်နိုင်တယ်။ paiˍ taˍ tuˬ, yaꞈ yaꞈ htaˇ chiˇ myaˇ mehˍ, ကိုယ်တော်မြတ် ကောင်းမြတ်တယ်။ အချိန်နာရီတိုင်း ချီးမွမ်းကိုးကွယ်မယ် အကောင်းမြတ်ဆုံးယေရှု။ Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ca leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui a pa mi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon yehˬ chi teˇ shiˉ awˬ lawn gaˬ la leh, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ bon hkawˇ tuˬ gu hehnˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve chiˇ mvuh k'ai taˍ ve awˬ hkawˇ shaˉ teˇ hkawˇ le le htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tanˇ tuˬ hk'a shawˍ leh haꞈ yuˬ laˇ leh, nyiˇ taw teˇ taw bon lawˉ k'oˍ pui ve a siˍ zinˍ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ sheh k'ai laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peuˬ leh lawˬ leh chehˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˉ mawˇ htawꞈ hk'aˬ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ jo chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ dawˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh tuˬ caˇ te a yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kaˇ te a yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh tuˬ caˇ te a yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh tuˬ caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ hkui k'a ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ. Suhˍ tawˇ hkawˇ g'awˬ ve na leh Maˍriˆ htawˇ bon shiˉ moˍ, suˆ moˍ, suˆ mehˆ moˍ aˬ. သောတာကျမ်း အခန်းကြီး 1 အငယ် 9၊ ထာဝရဘုရားကို ကြောက်ရွံ့သောသဘောသည် ပညာ၏အခြေခံဖြစ်၏။ လူမိုက်တို့သည် ပညာနှင့် ဥပဒေကို မဖီနှင့်မဖြစ်ကြ၏။ Suhˍ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha htaꞈ co co taiˍ taiˍ yaˇ baˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26 ka naˉ ehˉ 4. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 1 ka naˉ 7, shiˍ puiˉ co ha tuˬ awˬ lawn pon nawˬ Saˍtanˍ g'a yawˇ yaꞈ ve yoˬ. Chaw lo paˍ teˇ hpaˍ lehˬ cuˇ taˍ taˍ awˬ hkawˇ maˇ shiˍ leh henˇ tuˬ kaꞈ maˇ te gaˇ. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve shiˍ ve law. Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ teˇ g'aˇ teˇ taw hk'a daꞈ tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 408. Awˬ lawn lonˉ nyi ma nuˇ nehˬ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui nyi ma maˇ pa leh yaˇ ehˉ hk'e maˇ hpehꞈ la ve k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ g'a loꞈ e taˍ. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ chi hk'a shuˍ Yaˇ ehˉ chi hk'e ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ tuˬ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ haˉ pui mawˬ lonˉ hpehꞈ kuˬ leh, naˇ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ce peu ve k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ tuˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu yawˇ geh shiˍ laˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh laˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ taˇ tawˍ taˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ chaw oˇ hk'e ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui hpu taˇ shawˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve shaw chehˇ htaˇ, yaˇ daꞈ shiˉ liꞈ hkawˇ k'a k'ai laˇ tuˬ yoˬ. ကိုယ်တော် ဖန်ဆင်းလောက လကမ္ဘာ စိတ်လှုပ်ရှား အံ့ဩဖွယ်လက်ရာ ရောင်စုံသိမ်တိုက် ကောင်းကင်မိုးကြိုးသံ တန်ခိုးနဲ့ သက်သေတည်မြဲခြင်း သာယာရှုခင်း ကျိုးငှက်သည်းသံ ချီးမွမ်းခြင်းများနဲ့ သီချင်းဆို လေပြေလေညင်းလေးတွေ ပြေးဆော့ကာ စမ်းချောင်းလေးတွေ လှုပ်ရှားသွား အိုငါဝိညာဉ် ကိုယ်တော်အား ချီးမွမ်း ကြီးမြတ်လှသည်အကြောင်းကို အိုငါဝိညာဉ် ဘုရားရှင်မြတ်ကို ချီးမွမ်းပါ ကြီးမြတ်လှသည်အကြောင်းကို ကိုယ်တော်ဘုရား လောကသားကို ချစ်သောကြောင့် အသက်ကိုစွန့်ကာ တိုင်တော်တွင် ပြစ်ရဲ့ဒဏ်ပေးဆပ်ကာ နဲ့ ဆေးက ဖြေလွတ်သွား။ ကိုယ်တော် နှလုံးသုံးပါး ပြည့်စုံ ဘုန်းတန်ခိုးနှင့် ကြွလာသောအခါ ပျော်ရွှင်ကြည်နူး နှိမ့်ချသော စိတ်နဲ့ ချီးမွမ်းကြ ဟာလေလုယာ။ အို ငါ့ဝိညာဉ် ကိုယ်တော်အား ချီးမွမ်း၊ ကြီးမြတ်လှသည် အကြောင်းကို အို ငါ့ဝိညာဉ် ဘုရားရှင်မြတ်ကို ချီးမွမ်းပါ။ ကြီးမြတ်လှသည် အကြောင်းကို အို ငါ့ဝိညာဉ် ကိုယ်တော်အား ချီးမွမ်း၊ ကြီးမြတ်လှသည် အကြောင်းကို အို ငါ့ဝိညာဉ် ဘုရားရှင်မြတ်ကို ချီးမွမ်းပါ။ ကြီးမြတ်လှသည် အကြောင်းကို ကြီးမြတ်လှသည် အကြောင်းကို Ngaˬ hui taˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a shaˍ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon laꞈ sheh hk'a peu-eˬ chaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, bon jaˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ yaˇ te leh yaꞈ puiˉ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve shiˍ leh awˬ yanˇ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ k'o, nawˬ g'awˬ sheh nyi a shaˉ laˇ ve pon, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yaꞈ pa shaˉ yaꞈ puiˉ nawˬ meh suhˉ leuˆ jiˇ leuˆ a taˍ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ chaw kaꞈ, a hk'e le laˬ maˇ heˆ le, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇ ve chaw lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi htaˇ nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ, a pa shehˍ a pa miˇ teˇ g'aˇ le geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma leh teꞈ ve co ha teˇ maˬ htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ cawˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ chi ve hk'aw lo a pa shaˉ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ hkui a po hk'ai ve miˬ saˍ daˍ cawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, tawˍ kuˉ awˬ e awˬ yaˇ nyiˇ hkeh cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi hkeh htaˇ kaꞈ leh, tawˍ kuˉ yehˇ chi yawˇ chi iˉ kaˆ hk'aw teˇ g'aˇ chehˇ htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo taˆ e gaˇ jaˇ ve ceˇ. Teˇ nyi hkeh htaˇ yawˇ chi awˬ e geh lo a hkaw aˬ lawˬ ve ceˇ. Ngaˬ e-oˬ, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ca nyi toˆ e gaˇ jaˇ k'oˆ leh a hkaw aˬ lawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ awˬ e chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'awꞈ naˉ k'awꞈ tuˬ uiˍ jaˇ le k'oˆ leh k'oˆ piˇ leh maˇ k'ai tcuh ceˇ. Hk'e te leh tawˍ kuˉ ehˉ chi kaꞈ maˇ k'ai tcuh ve htaꞈ pa taw yawˇ chi awˬ e kaꞈ tawˇ maˇ yaw ceˇ. Awˬ e kaꞈ tawˇ maˇ yaw leh awˬ kaꞈ maˇ caˉ ceˇ. Hk'e te leh, tawˍ kuˉ awˬ e chi kaꞈ yawˇ yaˇ paˍ nyi ma maˇ sha ve htaꞈ shiˍ leh, hk'awꞈ naˉ teˇ nyi gaˬ leh, tawˍ kuˉ ehˉ chi htaꞈ oˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo k'ai tuˬ awˬ pon a hkaw aˬ piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ awˬ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ca guiˇ toˆ e sheˍ htaˇ, ngaˬ e nawˬ aꞈ teˇ maˬ shaˍ laˇ gaˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. A ma le e k'oˆ leh k'oˆ piˇ leh, awˬ viˉ awˬ hk'a leh nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ g'a hpfuhˇ a laˇ k'o, nawˬ ve hkui sheh laꞈ sheh oˉ k'oˍ leh nawˬ ve awˬ meꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ oˇ ve nawˬ ve awˬ kuˉ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ yuˬ keu k'oˆ leh maˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ hk'a lehˬ tawˇ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ca nyi toˆ e ve ceˇ. Hk'e te yawˇ chi nyi toˆ nyi toˆ chehˇ htaˇ teˇ hkui chi maˇ veuˇ maˇ niˇ lo cawˬ ve, oˇ ve heh puiˉ teˇ hkeh chi laˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ chi k'awˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ e maˬ yawˇ e yawˇ htaꞈ shaˍ taˍ ve, shaˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ chi shaˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ chi oˇ ve te ve yoˬ ceˇ. Shiˍ leh hk'e te leh yawˇ ve hkui sheh laꞈ sheh oˉ k'oˍ shiˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ kuˉ awˬ hk'aw lo keu leh yawˇ chi vawˆ faˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te teˇ hkui kaꞈ leh, heh hpuˇ oˇ ve kaꞈ yawˇ awˬ paˇ lo laˬ leh, yawˇ htaꞈ poˆ nyu poˆ nyu leh, heh hpuˇ oˇ ve chi yawˇ htaꞈ oˇ ve haˉ pui shiˍ tehꞈ dawˇ leh, hk'e le baˬ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi kaꞈ kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ e ga lo haˉ te g'uiˇ k'oꞈ e ve yoˬ ceˇ. Oˇ teˇ nyi htaˇ gaˬ leh tawˍ k'oˆ ehˉ chi kaꞈ, yawˇ awˬ e awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ k'aꞈ chehˇ leh yawˇ awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ ceˇ. Chi yaˇ pon ehˉ htaꞈ nyi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui kehˉ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh na yuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ a daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ geh teˇ geh le ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na veuˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ ehˉ, sorry, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 2 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 2 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw lehˬ, maˇ maw maw awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ Liꞈ hpu tawn chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ geh teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ chi awˬ hk'aw leh awˬ nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw leh nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ k'uˉ teˇ hk'oˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ le, yawˇ hk'aw yawˇ hk'aˬ hk'e te dawˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ chi awˬ hk'a leh awˬ le, စစ်တုရင် k'oˆ ve le, liꞈ guiˇ tuˬ ve oˇ ve chi awˬ, liꞈ guiˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'a leh awˬ, shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve le. Ngaˬ chi awˬ hk'a leh shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ nyi ve ceˇ, yawˇ hk'aw yawˇ shawˍ nyi ve, ngaˬ meh cheuˬ jaˇ ve law k'oˆ leh shawˍ nyi ve ceˇ. Hk'e te sheˍ leh yawˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ စစ်တုရင် liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, liꞈ bvuhꞈ sheˍ leh yawˇ ve yehˬ g'uˇ suhˍ lo nehˉ a ve ceˇ. Oˇ hk'e te nehˉ sheˍ leh le, yawˇ chi awˬ chehˇ a ve naˉ. Hk'e te leh maˇ maw maw ve awˬ yanˇ teˇ nyi hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ puˍ k'o teˇ g'aˇ le laˬ ve yoˬ ceˇ. Aˬ puˍ k'o teˇ g'aˇ chi awˬ laˬ leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, chi ve yaˇ nehˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ bvuhꞈ a ve chi ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve naˉ. G'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ loꞈ e leh ca liꞈ guiˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ puˍ k'o chi k'oˆ piˇ ve, Yaˇ nehˬ-oˬ, k'oˆ piˇ ve ceˇ, ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ liꞈ daꞈ a k'oˆ piˇ ve ceˇ le. Chi ve စစ်တုရင် chi awˬ hk'a leh a shu g'aˇ naˍ le, nawˬ g'aˇ naˍ ngaˬ g'aˇ naˍ k'oˆ leh le, ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh awˬ le, eˍ daꞈ a k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ chi, ngaˬ g'aˇ tuˬ ve ceˇ yoˬ chi hk'e ve awˬ le. Aˬ puˍ k'o chi teꞈ chiˉ shiˍ ve maˇ heˆ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e te dawˇ leh yawˇ chi awˬ hk'a leh, eˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Aˬ puˍ k'o chi k'oˆ piˇ ve ceˇ, Yaˇ nehˬ-oˬ, nawˬ g'aˇ law k'o ce ngaˬ ve piˉ laꞈ ehˉ chi le, nawˬ geh awˬ tehˉ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, ngaˬ g'aˇ law k'o chi awˬ hk'a leh nawˬ ngaˬ hpu 10 htehꞈ pehꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaˇ nehˬ chi awˬ hk'a leh, ngaˬ g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, eˍ k'oˆ leh liꞈ guiˇ ve ceˇ. Liꞈ guiˇ leh teˇ hkui ceh g'a liꞈ guiˇ sheˍ, aˬ puˍ k'o chi sho e sheˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yaˇ nehˬ chi ha lehˬ jaˇ naˉ, yawˇ piˉ laꞈ ehˉ g'a pa taw leh, hk'e te leh aˬ puˍ k'o chi kaꞈ, ngaˬ sho ve pa taw leh hehꞈ, ngaˬ ve piˉ laꞈ ehˉ k'oˆ leh, aˬ puˍ k'o chi piˇ aˉ leh, yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw k'awꞈ caˉ k'ai ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ shiˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ puˍ k'o chi k'awꞈ k'awꞈ la ve, k'awꞈ k'awꞈ la leh yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Laˬ-oꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Teˇ pawˆ awˬ hk'a leh awˬ maˇ ce pawehˇ k'awꞈ te a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ eˍ daꞈ a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ g'a puiˉ law k'o ngaˬ ve piˉ laꞈ ehˉ chi ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ g'a puiˉ law k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ hpu 10 htehꞈ k'awꞈ pehꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi ve aˬ ma k'awꞈ dawˇ leh k'o, yawˇ hk'e teˇ naꞈ htaˇ neˉ ngaˬ maˇ g'aˇ g'aˇ e ve yoˬ. Ngaˬ g'aˇ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ leh, eˍ k'oˆ leh yaˇ nehˬ chi ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh, liꞈ guiˇ ve teˇ hkui awˬ hk'aw lo ceh tiˉ aˬ puˍ k'o chi g'aˇ e sheˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yaˇ nehˬ chi a jaˇ ceˇ. Po htoˇ aˬ puˍ nawˬ miˇ hk'aˬ hk'e te leh teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'a taw taw cheuˬ la ve le k'oˆ leh, na nyi piˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ aˬ puˍ k'o chi awˬ hk'a leh k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ hk'a leh teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ le, nawˬ htaꞈ taˍ liꞈ daꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ chi awˬ hk'a leh awˬ le, teˇ hkui awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nawˬ htaꞈ ngaˬ hk'a g'aˇ liꞈ guiˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi awˬ hk'a leh oˇ hk'aw hk'oˆ te leh le venˇ hk'aw gaˬ la ve htaꞈ pa taw leh, venˇ hk'aw lo ngaˬ ca caw nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ ve piˉ laꞈ ehˉ chi teˇ shiˉ shiˉ ca teh kuiˬ, teh kuiˬ maˇ cawˬ naˉ shu maˇ haꞈ shaˉ laˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, le nawˬ geh teh aˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ htaꞈ a shonˇ piˇ laˇ ve k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chi hkui ngaˬ g'aˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ ve piˇ laˇ ehˉ ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ a loˬ, ngaˬ k'awꞈ k'oꞈ e yoˬ k'oˆ naˉ. Hk'e te leh, a pfuhˍ k'o chi k'oˆ piˇ ve ceˇ, ngaˬ ve piˇ laˇ ehˉ chi htaꞈ nawˬ teˇ shiˉ le teˇ shiˉ ma lonˉ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ piˇ aˉ leh k'oꞈ e ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ lawn ehˉ chi ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ k'o le, ngaˬ ceh tiˉ puiˉ ve, ngaˬ ceh tiˉ shiˍ ve k'oˆ ve nyi ma teˇ pawˆ pawˆ k'o cawˬ la puiˉ a lawˬ le. Ngaˬ ceh tiˉ cheuˬ a, nawˬ hui maˇ te puiˉ le, nawˬ maˇ te puiˉ k'oˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ la puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o dawˇ nawˇ taˍ tuˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve chaw leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ g'a ve chaw mehˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ aw lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn ehˉ chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw lehˬ, maˇ maw maw awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ lawn ehˉ hk'aw hk'a shuˍ yoˬ naˉ, yaˇ nehˬ awˬ yawˇ nyi ma uiˍ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, yawˇ chi a pfuhˍ k'o a liꞈ daꞈ, ca eˍ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ shu e sheˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh, yaꞈ hk'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ laˬ taˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve awˬ hk'aw lo le, nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyi ma uiˍ ve chaw k'o, maˇ maw maw k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'a yaꞈ taw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'e leh a le, cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ leh le, awˬ lawn nyiˇ maˬ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo gaˬ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ le ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ puiˉ a le, ngaˬ shiˍ a, ngaˬ k'oˆ a laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ puiˉ a lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw teˇ hpaˍ geh lo cawˬ puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o le ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ leh, g'a ga laˇ tuˬ laˇ, hk'aˬ hk'e g'a te laˇ tuˬ le k'oˆ leh ca na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ puiˉ le k'oˆ k'o, maˇ loˍ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te g'a ve, nawˬ hui ga laˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve ca k'oˆ puiˉ a. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, tawˇ pa haˉ te leh ngaˬ chi awˬ hk'a leh awˬ le te hpiˇ ve k'oˆ lo, teˇ ceuˬ ceuˬ ca te hpiˇ ve, ca te yaꞈ ve, shu chi awˬ hk'a leh mawˬ leh le, ca maˍ laˇ ve le, oˇ hk'e le ca te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu maˍ laˇ ve aꞈ maˇ heuˆ gaˇ ceh nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw chi, nawˬ hui chi awˬ ngaˬ maˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ chi awˬ hk'a leh hk'a peu-eˬ shiˍ a ve, hk'a peu-eˬ puiˉ a ve, ngaˬ shaˍ laꞈ taˇ te la k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui hpiˇ a ve kaꞈ, awˬ ngaˬ hpiˇ oˬ mehˍ, ngaˬ g'a te hpiˇ oˬ mehˍ, ngaˬ g'a te yaꞈ oˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh le, lawˬ hkawˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ lawˬ ceh nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw teˇ hpaˍ k'o, maˇ cawˇ cawehˬ ve kaꞈ le, cawˇ a ve cawˇ a ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ g'awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la chehˇ a laˇ k'oˆ k'o, maˇ uiˍ la maˇ daꞈ la, luˬ ve shoˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ gaˬ chehˇ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo ceh tiˉ gaˬ chehˇ a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ hawˉ hk'a paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve le, maˍ piˇ a ve yoˬ. Bvuhꞈ puiˉ leh awˬ yeꞈ keu puiˉ ve caˇ tuˬ taˇ caˇ mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ chi htaꞈ ma ve aꞈ taˍ ve le, shu ehˉ a ciˉ ehˉ dawˬ a ve, hk'e k'o konˇ yaꞈ ehˉ a ciˉ ehˉ caˇ ve, hk'e k'o awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh gaˬ k'o le, tzuhꞈ yehˬ ehˉ a ciˉ dawˬ a ve le, biˬ yaꞈ yehˬ ehˉ a ciˉ dawˬ a ve, oˇ ve teˇ hpaˍ g'aꞈ taˍ leh le, maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e le a ciˉ a ciˉ te leh taˇ taˍ mehˍ k'oˆ piˇ a k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ puiˉ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ le. Shiˍ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˇ g'aꞈ te. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ leh pawˇ leh le, teˇ pawˆ a ciˉ nyiˇ pawˆ a ciˉ tehꞈ k'o, awˬ leh meuˇ k'o, awˬ yeꞈ keuˆ sheˍ ve chaw luˬ paˍ chaw luˬ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ sheˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ na yuˬ ve taˇ te k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Awˇziˆ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˇziˆ chi awˬ hk'e leh le, a shaꞈ 10 hkawꞈ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ chi jawˇmawˇ g'a te ve, yawˇ ve awˬ pa ve chehˇ kuiˬ aꞈ yawˇ g'a chehˇ leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a uˉ peunˍ ve, uˉ peunˍ leh jawˇmawˇ te ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ le, jawˇmawˇ te le k'oˆ k'o, 52 hk'awꞈ hk'a gaˬ le yawˇ chi Yuˇdaꞈ chaw hui ve jawˇmawˇ te leh sheh k'ai taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh le, yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, maꞈ caˇ bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ a ve. Hk'e k'o, taꞈ yehˬ teˇ hpaˍ te a k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh le, taꞈ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te tcuh ve. Hk'e k'o, maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Yawˇ geh lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh piˇ ve le, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Chi hk'e te hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca bawˆ daꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, shonˇ ve teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ ceh tiˉ yawˇ hpehꞈ leh k'awꞈ la ve. Chi hk'e le hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˇziˆ jawˇmawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o le, nyi ma uiˍ la ve ceˇ yawˇ. Nyi ma uiˍ la ve htaꞈ pa taw leh, oˇ yawˇ maˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ yawˇ ca te ve. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh yawˇ chi ca tuˉ taˇ tuˬ awˬ pon te ve. Hk'e k'o, oˇ htaˇ teˇ co-e bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te. A shu ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a te le k'oˆ k'o, Aˍronˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Awˇziˆ chi le yawˇ nyi ma uiˍ la ve htaꞈ pa taw leh, oˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ ca tuˉ taˇ e tuˬ awˬ pon bon yehˬ hk'aw k'ai leh ca te ve. Hk'e te pa taw leh le, paw hkuˇ lonˉ Aˍzaˍriˆ chi le, paw hkuˇ lonˉ Aˍzaˍriˆ chi k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, jawˇmawˇ Awˇziˆ-oˬ, nawˬ lehˬ le G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ leh, Aˍronˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a tuˉ taˇ ve mehˍ. Chi ve nawˬ ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh, paw hkuˇ lonˉ Aˍzaˍriˆ geh teˇ geh le, paw hkuˇ lonˉ Aˍzaˍriˆ geh teˇ geh chi awˬ nu ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ chi 80 g'aˇ hk'a gaˬ le, paw hkuˇ hk'a biˇ te leh hpoˆ chehˇ a ve le. Hpoˆ chehˇ a leh jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Maˇ hpehꞈ mehˍ, jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ chi nawˬ te maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi maˇ na yuˬ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ awˬ pon yawˇ chi te ve. Hk'e te leh, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi nyi ma zuhˆ la ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ nyi ma zuhˆ la ve. Hk'e te leh, teˇ hk'aˇ teˇ k'oˆ daꞈ chehˇ htaˇ teˇ hkui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Awˇziˆ ve naˍ k'aˍ pui awˬ hk'oˆ lo le, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ teˇ ceuˬ tawˆ la ve ceˇ. Kawˆ lawꞈ lawꞈ ve a naˍ naˉ, kawˆ lawꞈ lawꞈ ve a naˍ chi chaw naˍ k'aˍ pui awˬ hk'oˆ lo tawˆ la ve. Oˇ ve htaꞈ paw hkuˇ lonˉ Aˍzaˍriˆ leh le awˬ nu ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˇ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve, oˇ maˇ hpehꞈ-oˬ, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh kawˆ jaˇ, yawˇ teˇ hpaˍ chi bon yehˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ haˉ tawˆ e loˬ, nawˬ geh awˬ chi awˬ hk'aˇ leh le kawˆ lawꞈ lawꞈ ve a naˍ k'aꞈ cawˬ ve law k'oˆ leh le g'aꞈ tawˆ piˇ ve. G'aꞈ tawˆ piˇ leh jawˇmawˇ chi g'a tawˆ e ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ maˇ g'a tuˉ taˇ taˇ, g'a tawˆ e ve le bon yehˬ hk'aw lo maˇ laˬ. Oˇ ve teˇ nyi taˍ leh bon yehˬ hk'aw lo g'aꞈ tawˆ piˇ ve teˇ nyi taˍ leh jawˇmawˇ Awˇziˆ chi bon yehˬ hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ gaˬ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le k'oˆ k'o, yawˇ geh lo kawˆ lawꞈ lawꞈ ve a naˍ pfuhˇ a ve pa taw leh shu paˇ awˬ neˇ maˇ gaˬ le. Oˇ hk'e le hpehꞈ la ve. Hk'e te hpehꞈ la peuˬ leh, yawˇ chi awˬ hk'aˇ leh awˬ le, awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ leh leh yawˇ suh ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le, yawˇ hui chi awˬ hk'aˇ leh Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo le jawˇmawˇ teˇ hpaˍ tuˬ kuiˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve tuˬ kuiˬ lo maˇ tuˬ piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, yawˇ geh lo a naˍ cawˬ la ve htaꞈ pa taw leh le, yawˇ geh lo a naˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve tuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ tuˬ kuiˬ k'oˆ leh le, yawˇ htaꞈ maˇ tuˬ piˇ taˉ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ 2 Raˍzaˍvaˍriˍ awˬ hk'aw lo, 2 Raˍzaˍvaˍriˍ ka naˉ ve 26 le, ka naˉ ehˉ 16 te leh 23 awˬ hk'aw lo, 1 te leh 23 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ Awˇziˆ ve le awˬ lawn chi ve chi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh jawˇmawˇ Awˇziˆ chi a naˍ lonˉ chi hk'e le hpehꞈ la le, yawˇ geh lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve htaꞈ pa taw leh, nyi ma uiˍ la leh yawˇ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te ve htaꞈ pa taw leh le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ce a piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ g'aˇ k'o hk'a leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ ehˉ 9 te leh 14 awˬ hk'aw lo ve le, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh le yawˇ chi awˬ hk'a leh bon ca lawˬ la ve, yawˇ bon ca lawˬ la ve te ve chi awˬ hk'a leh le, yawˇ chi kaꞈ le a ciˉ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 le ka naˉ ehˉ 9 te leh 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Hpaˍriˍsehˇ yawˇ bon lawˬ ve awˬ chi awˬ hk'a leh, yawˇ chi awˬ hk'a leh le hiˉ yuˬ lu yuˬ ve chaw maˇ heˆ ceˇ le. Awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh hiˉ yuˬ lu yuˬ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw, haˉ chaw haˉ paˆ te ve chaw hpehꞈ ve. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ chi awˬ hk'a leh le, awˬ hkawnˍ shawˉ paˍ htaꞈ maˇ shuˍ tcuh laˇ ve pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'o ce. Ngaˬ chi awˬ hk'a leh teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le caˇ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ce ve, 10 pun teˇ pun kaꞈ le hk'a dehꞈ taˇ ve k'oˆ leh le, yawˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ tehˆ leh le nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ taˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Hpaˍriˍsehˇ chi htawˇ kaꞈ le nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha hkui paˇ lo jiˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon yawˇ maˇ g'a hkanˍ caˇ taˍ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ g'a taˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'a leh a sho-eˬ ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍneˍzaˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍneˍzaˍ htawˇ kaꞈ le, yawˇ chi awˬ hk'a leh nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve htaꞈ pa taw leh le g'a luˬ g'a sheˆ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ ve Baˍbuˍlonˍ venˇ aˬ htaꞈ le yawˇ caw nyi toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, po htawˇ Baˍbuˍlonˍ venˇ chi le ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon le ngaˬ te a ve le ngaˬ te taˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh yawˇ chi awˬ hk'a leh caw nyi toˇ leh, chi hk'e le nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ tawˆ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo le awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ tawˆ la ve geh teˇ geh jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍneˍzaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, teˇ cawˬ haˉ chaw ve nyi ma le, shiˍ puiˉ ve nyi ma chi awˬ hk'a leh mehˉ k'ai leh aˬ htoꞈ ma ve nyi ma loꞈ la le k'oˆ k'o, to nuˇ to shaˆ ve nyi ma loꞈ la ve. To nuˇ to shaˆ ve nyi ma loꞈ la leh laꞈ haˉ kaꞈ nuˇ hk'a shuˍ hpehꞈ sheˍ ve, nuˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la leh laꞈ haˉ kaꞈ mvuhꞈ caˇ ve le, mvuhꞈ htaꞈ caˇ ve. Oˇ hk'e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ chi mvuhꞈ caˇ laˇ-oˬ pa taw leh chaw ve nyi ma maˇ cawˬ pa taw leh heh puiˉ hk'aw lo gaˬ-e pa taw leh yawˇ ve oˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le ciˬ g'uiˬ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve oˇ hkeh mvuh kaꞈ le aˉ ceˬ mvuh hk'a shuˍ hpehꞈ la ve ce. Yawˇ ve hkui shiˍ k'oˆ laꞈ shiˍ k'oˆ kaꞈ le zuhˬ la leh ngaˆ teˇ hpaˍ ve hkui shiˍ k'oˆ laꞈ shiˍ k'oˆ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Yawˇ chi hk'e le ve g'a hkanˍ ve chi hk'aˬ nyi hk'awꞈ g'a hkanˍ le k'oˆ k'o, suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ le g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yawˇ chi hk'e le luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ laˇ ve chi awˬ hk'a leh awˬ lawn lonˉ chi hk'aˬ hk'e kawꞈ laˬ ve le k'oˆ k'o, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ chi yawˇ te-a ve yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ leh le, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ taˉ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ g'a luˬ g'a sheˆ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve nyi ma mvuh ve cawˬ laˇ ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la law le. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi aꞈ le, hoˆ beh-a laˇ ve, mehˆ shiˍ awˬ hpaw-a ve, yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ-a ve hk'a shuˍ hpehꞈ la ve ce, maˇ nyi mawˬ ve naˉ. Nyi ma uiˍ nyi ma mvuh laˇ k'o shu daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ kaꞈ maˇ nyi mawˬ ve, le shu awˬ bon te piˇ kaꞈ awˬ bon te laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ ve. Peuˬ sheˍ k'o aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ nyi teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, nyi ma uiˍ ve nyi ma mvuh ve awˬ ceuˬ loꞈ la laˇ k'o le, naˍ paw kaꞈ hoˆ-a ve a shuˍ ve ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ k'o, nyi ma uiˍ ve nyi ma mvuh ve teˇ ceuˬ loꞈ la laˇ k'o, chi ve teˇ ceuˬ taˇ te mehˍ, maˇ daꞈ mehˍ k'oˆ k'o, maˇ na gaˇ-oˬ ve, chi hk'e ceh ve ngaˬ shaˍ ve yoˬ, nawˬ hui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ k'o le, naˍ paw kaꞈ hoˆ-a ve ce. Awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'a leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh la le k'oˆ k'o, nyi ma uiˍ ve nyi ma mvuh ve cawˬ-a laˇ k'o le, yaꞈ sheh naˉ jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍ hk'a shuˍ shuˍ, Neˍbuˆhkaˍneˍzaˍ hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ la ve law k'oˆ ve. Jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍneˍzaˍ k'o le, yawˇ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo oˇ chi ve ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve ngaˬ ve mvuhˇmiˬ le, chi hk'e le ve nyi ma loꞈ la laˇ ve teˇ htaˇ, laꞈ haˉ kaꞈ le, to nuˇ to shaˆ ve nyi ma loꞈ la leh mvuhꞈ htaꞈ g'a caˇ ve k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ pon le hehnˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ lonˉ teˇ maˬ chi yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi ve maˇ heˆ ce. Ngaˬ hui ve awˬ lawn k'o hk'a leh chi mehˉ ceh tiˉ dawˇ, chi hiˉ ceh tiˉ dawˇ nyi ve, yaꞈ hk'aˇ shu ve awˬ lawn k'o g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi ve chaw teˇ hpaˍ chi shu htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh piˇ leh le shu awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi piˇ puiˉ ve, chi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw hui teˇ hpaˍ geh lo k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'o k'o, henˇ yuˬ gaˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve ce. Yaˇ teˇ g'oˍ, co-e, chi ve awˬ chi hk'e mehˍ k'oˆ a laˇ k'o, le na yuˬ ve ceˇ mehˍ. Nyi ma nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a leh na yuˬ ve ceˇ. Eˬ k'oˆ leh le henˇ yuˬ ve, na yuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi hk'e le ve nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ, aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ la sheˍ le k'o k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo shu geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ ve pa taw leh, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'a leh shu htaꞈ awˬ ceˬ te piˇ gaˇ puiˉ ve nyi ma kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o shu htaꞈ ga piˇ puiˉ gaˇ ve, lehˬ ga piˇ puiˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ la ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui geh lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve, shu geh lo henˇ yuˬ gaˇ puiˉ ve le, shu htaꞈ awˬ chawˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi uiˍ la daꞈ la g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ la ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a shu ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ le k'o k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 1 te leh le 17 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'a leh awˬ yawˇ maˇ maw maw k'o le, yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ le, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi awˬ yawˇ aꞈ le, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hawˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ le. Yawˇ g'a k'awꞈ, yawˇ chi awˬ hk'a leh g'a suh tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ k'o g'a k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ a ve. Yawˇ shiˍ a ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ gaˇ ve pa taw leh, yawˇ chi teˇ haˉ htaˇ yawˇ hui mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tu la leh, yawˇ veuꞈ a ve aˉ poꞈ zuhˬ ma lonˉ, oˇ htaˇ teˇ co-e k'o aˉ poꞈ zuhˬ ma lonˉ veuꞈ ve pa taw leh le, aˉ poꞈ zuhˬ ma lonˉ htaꞈ k'ehˆ baˬ sheˍ leh le, yawˇ ve cawꞈ cehˬ nyi a lo hpaˇ cehˬ tsuhꞈ sheˍ leh le, hkehˉ k'oˍ teˇ ma yuˬ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ keu sheˍ leh, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hkui sheh tsuhˇ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ gaˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh lo nuˇ nehˬ jaˇ ve nyi ma le, nuˇ nehˬ jaˇ ve nyi ma teˇ shiˍ cawˬ taˍ lawˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hkui sheh tsuhˇ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ nuˇ nehˬ jaˇ ve nyi ma le, awˬ ceˬ te piˇ gaˇ ve nyi ma chi hk'a biˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ Luˉkaꞈ liꞈ 18 leh 99 awˬ hk'aw lo k'o, awˬ hkawnˍ shawˉ pa teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Awˬ hkawnˍ shawˉ pa chi awˬ loꞈ la leh bon ca lawˬ la ve, bon ca lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ vuiˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le hk'awꞈ nawˉ paˇ lawˬ ceh chehˇ leh yawˇ chi awˬ hk'aw lo, chi hk'e le mvuhˇ hpe lo kaꞈ hk'a te chiˇ nyi maˇ haˉ ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ yawˇ chiˇ nyi maˇ haˉ. Miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ a ve hk'a dehꞈ boˆ a ve, boˆ sheˍ leh, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi awˬ hk'a leh awˬ le te yaꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ leh le, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ boˆ taˍ leh lawˬ hkawˉ ve ceˇ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le G'uiˬsha chi awˬ hkawnˍ shawˉ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ hkawnˍ shawˉ paˍ chi teˇ g'aˇ chi hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh la piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi ve nyiˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ le le, nyi ma nuˇ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ le venˇbaˆ hpehˇ laˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'a le awˬ le nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'o hk'a leh awˬ le cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ cawˬ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve le caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ te yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yaꞈ yeunˇ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ ca te yaꞈ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, ngaˬ ve aˉ neˇ chehˇ chi ve nawˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve aˉ neˇ chehˇ chi ve htaꞈ yuˬ leh nawˬ oˇ htaˇ chi hk'e te-a ve, oˇ hk'e te-a ve k'oˆ leh, k'oˆ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, deˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ le. Ngaˬ hui ve aˉ neˇ chehˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o, awˇ ngaˬ chi ve teˇ maˬ maˇ g'a te cawˇ law k'oˆ leh le, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ yeunˇ leh lawˬ hkawˉ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Ngaˬ hui tawˇ maˇ yaw sheˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, tawˇ maˇ yaw sheˍ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ na puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve ceˇ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon le, tawˇ maˇ yaw sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ na puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'a dehꞈ na k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a na tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a na yuˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ shiˉ le mvuhˇ shawˉ Sunday school hiˆ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ g'a na chehˇ ve, yaˇ miˇ bon, taˇ vaˇ bon le, hawˉ hk'a bon, mvuhˇ hpeuꞈ shiˍ iˉ bon le, teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, hk'e k'o teˇ chawˇ le le kaꞈ le g'a kaˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ na gaˇ ve taˇ te, hk'a dehꞈ na yuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ chi awˬ hk'a le, haˉ pui shehˉ le, haˉ pui shehˉ oˇ hk'e le ve aꞈ hk'aˬ hk'e te leh le nyi k'o hk'a leh haˉ pui shehˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ ve le k'oˆ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ shiˍ gaˇ caˇ ve htaꞈ pa taw leh saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo k'ai leh yawˇ cuˇ yiˍ ca henˇ ve. Hk'e te leh yawˇ chi k'ai leh le teˇ nyi teˇ nyi k'ai ve, k'ai ve teˇ htaˇ saˍ laꞈ yawˇ ve saˍ laꞈ chi aˬ htoꞈ ma te ce le k'o teˇ nyi teˇ nyi haˉ pui shiˍ chehˇ le laꞈ sheh hk'aw hk'e te tsuhˆ kaꞈ leh le hk'e te g'awˇ leh le hk'e te ka tcuh ve ceˇ. Hk'e te g'awˇ tcuh ve, hk'e te ka huˉ hk'e te ka tcuh ve naˉ teˇ nyi teˇ nyi chi hk'e ceh tiˉ te tcuh ve. Hk'e te leh awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ chi maˇ maw maw ve gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'a le awˬ le yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo haˉ pui maˇ hiˇ, haˉ pui shiˍ maˇ hiˇ ve haˉ pui shehˉ keu piˇ-a ve ceˇ. Hk'e te yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chi chi hk'e te laꞈ haˉ htawˇ-a ceh kaꞈ laꞈ haˉ shehˍ kaꞈ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma shiˍ le k'oˆ k'o, oˇ saˍ laꞈ chi ve haˉ pui shiˍ maˇ heˆ law le, haˉ pui shiˍ maˇ heˆ law chi ve chi haˉ pui shehˉ law k'oˆ ve laꞈ haˉ yawˇ shiˍ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ ca henˇ ve teˇ htaˇ saˍ laꞈ chi teˇ nyi teˇ nyi haˉ pui shiˍ tiˉ g'awˆ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ chi teˇ nyi teˇ nyi haˉ pui shiˍ tiˉ g'awˆ tcuh laˇ ve ngaˬ maˇ g'awˇ gaˇ k'oˆ leh yawˇ chi awˬ hk'a le awˬ le maˇ na yuˬ yuˬ-e te leh te-a k'o cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi hk'a leh saˍ laꞈ g'awˇ tcuh ve hk'e hk'a dehꞈ g'awˇ leh na yuˬ leh g'aꞈ te ve htaꞈ pa taw leh le nyi yawˇ awˬ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve haˉ pui shiˍ chi ve chaw haˉ pui shehˉ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ chi fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ chi g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ tawˇ maˇ jaˇ le, tawˇ yaw gaˇ jaˇ ve hk'a htaꞈ pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ yaw leh shu yaw laˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw hui teˇ hpaˍ geh lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ chi shu htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Shu teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ k'o kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ te ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Shu meh cheuˬ jaˇ law daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ k'o, nawˬ daꞈ jaˇ law mehˍ, nawˬ cheuˬ jaˇ law mehˍ le. Shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, taˍ mvuh piˇ puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo kaꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve ceˇ. Leuˉ leh le, shu htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, shu nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, shu htaꞈ le venˇbaˆ taˍ ve aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Tawˇ pa haˉ te leh ngaˬ chi awˬ teˇ ceuˬ ca te hpiˇ leh, nawˬ chi hk'e te ve maˇ cawˇ, oˇ hk'e te ve maˇ cawˇ k'oˆ leh le, laꞈ haˉ k'oˆ keu k'ai ve maˇ heˆ heˆ te leh le, nawˬ te ve chi ve chi hk'e te taˇ te, chi hk'e te ve aꞈ kehˉ k'o, chi hk'e te ve k'o a ciˉ daꞈ a law, chi hk'e te k'o nawˬ awˬ pon leuˉ leh daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍnaˍbaˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ 22 te leh 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍnaˍbaˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Yawˇ chi Baˍnaˍbaˆ chi a shu teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve le k'oˆ k'o, a tiˉ awˬ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ hk'a le le, bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pehˇ tiˉ pehˇ sha le, shu fawˉ mehˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, shu ciˍ yaˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, pehˇ tiˉ pehˇ sha te leh teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ nyi g'aˇ nyi kaꞈ g'a hpaw chehˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a tiˉ awˬ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le pehˇ tiˉ pehˇ sha te leh le g'a hpaw chehˇ ve awˬ yanˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi g'a kaˇ ve, oˇ hk'e te leh le, a shu aꞈ k'ai tcuh le k'oˆ k'o, Baˍnaˍbaˆ-oˬ, nawˬ k'ai, a tiˉ awˬ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh le, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ k'oˆ leh k'ai leh le, Baˍnaˍbaˆ chi a tiˉ awˬ venˇ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ca maˍ piˇ ve, ca te piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve le. Shu fawˉ mehˍ laˇ ve, ciˍ yaˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, a tiˉ awˬ venˇ ve awˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la leh le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Baˍnaˍbaˆ chi awˬ hk'a leh nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo le, shu aꞈ, nawˬ hui chi shu chi hk'e te ciˍ yaˍ piˇ ve pa taw leh nawˬ hui chi hk'e oˇ hk'e te ve k'oˆ leh venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ. Nawˬ hui chi hk'e g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw leh nawˬ hui chi awˬ hk'a leh chi hk'e chi hk'e hpehꞈ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yaw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ la taˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, nyi ma uiˍ ve nyi mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve le, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ yaˇ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh le, g'oꞈ pa lonˉ aꞈ te g'a ve ceˇ, g'oꞈ pa lonˉ aꞈ. G'oꞈ pa k'oˆ ve chi hk'e le ve, naiˬ yaˍ le, naiˬ yaˍ chi ve aꞈ te g'a ve ceˇ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'o, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, nawˬ ngaˬ geh awˬ taˇ laˬ le, nawˬ maˍ laˇ ve ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ k'o hk'a te tawˍ tsuhˇ a g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a leh aˬ htoꞈ ma te g'a le k'oˆ k'o, coˬ tcuhˉ g'a ve ceˇ. Coˬ tcuhˉ piˇ a k'o hk'a leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ te toˇ g'a ve le, awˬ bon cawˬ ve, awˬ bon cawˬ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la g'a piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, g'oꞈ pa hk'a shuˍ ngaˬ haꞈ maˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo tawˍ tsuhˇ a ve maˇ heˆ le. Shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve coˬ hk'a shuˍ le, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ a veuˬ. Kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ te naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ ponˬ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a k'oˆ kuiˬ g'a yaw kuiˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ leh g'a na yuˬ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'a te hpehꞈ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'e le hk'a dehꞈ maˇ g'a chehˇ ve, nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ laˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon cawˬ piˇ sheˍ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ kaꞈ teˇ ti lo g'a chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'a taˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ pa taw leh tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve chehˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ ti mui ti maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le geh lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˇ leh hteh piˇ law piˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve ceˇ caˬ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a geh nawˬ huˉ yiˍ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Ceˇ caˬ chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ caˬ yaˇ yehˬ g'oꞈ teˇ maˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ te ve yoˬ. Teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ g'aˇ le le g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shu daꞈ. Maw tawˇ ve, ce hu caˍ hu ve, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, maˇ shu daꞈ ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ leuˉ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ g'a ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ law laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, loˍ chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon geh teˇ geh loˍ chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ A pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ nuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ yaˇ duˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve yoˬ. Kehˉ g'a jawˬ kuiˬ yuˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ A pa G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ ca ve htaꞈ jehˇ taˍ leh nawˬ ve nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ hpaˍ g'a te caˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ. G'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ taw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh tanˇ hk'awꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nuˬ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nuˬ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve lehˬ a ciˉ cehˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ chaw maˇ-oˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh maˇ g'a gaˬ la ve teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh maˇ g'a gaˬ la ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ gu piˇ sheˍ. Hk'aˬ kaꞈ teˇ ti lo g'a chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve shinˉ nyi htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ awˬ pon A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ kaꞈ yaˇ nehˬ yaˇ nuˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh g'a te k'ai chehˇ ve nawˬ haꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ, chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ a shaˉ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ suhˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ lawˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a jiˆ loꞈ la leh bon lawˬ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ g'a te peuˬ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ cehˬ nyaˇ nyi cehˬ g'a ga chiˇ aꞈ leh te laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nuˬ teˇ hpaˍ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ leh, nuˇ nehˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ leh, nuˇ nehˬ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nuˬ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ la leh g'a te k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'a g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh biˇ lawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh lo maˇ k'oˆ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyi ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ lawˇ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chi ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Lawˇ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ suh iˉ coˇ caˇ ve bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh uiˍ yaˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ te te leh maˇ la peuˬ ve htaꞈ mawˬ ve pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ sheh k'ai la taˍ ve ngaˬ hui haꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ nyi ma nuˇ nehˬ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˉ laˇ ve saˍ laꞈ ma awˬ hk'oˆ lo htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon le chaw leuˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. K'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ. Mui hk'awˇ mui ve htaꞈ yawˇ hk'e beh suhˍ nawˬ hk'aˇ le sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'o, suhˍ nawˬ hk'aˇ g'aw hk'oˆ g'aw heˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ sheˍ. Shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve chaw teˇ hpaˍ le leuˆ taˍ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Daˍviˆ bon shehˉ bon g'euˆ uˉ liꞈ Lutheran Caˇ muˇ shawˉ Caˬ shehˉ bon bon zaˍ piˇ, caˬ uˉ diˍ Daˍviˆ bon, awˬ liˇ shinˍ caˬ gaˇ bon shiˉ le, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ g'a laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui g'aw hk'aw daꞈ ve htaꞈ na miˇ haꞈ le sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e a po hk'e ve htaꞈ pawˇ ve suhˉ sheh k'ai laˇ sheˍ le. Hk'e hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, saˍ laꞈ Liˇ Hteˍ Paˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui cawˬ nyaˬ tuˬ awˬ pon a ciˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e shawˉ pawˍ htaꞈ taˍ leh 1 naˍ riˍ le, 1 naˍ riˍ te leh 2 naˍ riˍ te leh 4 naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ 12 hk'awꞈ awˬ na ve le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nuꞈ mehˆ henˇ ve htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh le bon yehˬ lo laˬ tuˬ awˬ pon htawˇ k'awꞈ kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ piˇ ve htaꞈ choˬ kaꞈ chehˇ ponˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ leh meuˇ k'a muiˬ liꞈ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 324, 324, nuˇ nehˬ hk'aw shu htaꞈ mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh tuˬ leh chiˇ mvuh veuˬ.